TTAADC chongbari o kila bakma achukthaini batainai kwbang vote mari bai kwplai wngmano twiwi char salo MDC eba kwcham CEM Purna Chandra Jamatia ni manjakmungo khlaijakha Bijoy Misil. Haino hai ADC haphango achukmani Tipra Motha lai thangnai 12 April salmari o ADC chongbari naharjakmani yagulo 17 April salmari o TTAADC chongbarini kainwi chichar achukthaini vote dekhajakmani. Aro o kainwi chibrwi achukthaio kwplai wngkha Tipra Motha. Abo hai kheno kila bakma achukthaini Tipra Mothani batainai MDC eba kwcham CEM Purna Chandra Jamatia bo kwbang vote manwi kwplai wngmani. Abono rwgwino char salo Bijoy Misil khlaijakha. Aswk kok sanani thangwi MDC eba kwcham CEM Purna Chandra Jamatia sakha, ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma langma phunukmani hai kheno bwskangni salo samung khlaijaknai tei amchaini lukurokni bagwi samung humung khlainai hwnwi. Puila o chini joto leaders rok oro phai sok phaijak, chini Gumti ni chairman, chini block president, TWF ni block president, vice president, chini TWF ni central working committee ni member, chini daksino tei boroni in charge, tei bo chini hakchal mani phai sok phaijak chini borom gwnang MDC Debojit Tripura. Jotono tini oro kuthum phaijak chini warriors rok, chaita bisini joto leaders rokno belai belai khe hambai yapharo. Tei bo chini chwng omo kwplai wngmani sudu ang simi o amchai o kwplai wngmani ya. Nirok borokni jotoni chubachu, nirok borokni jotoni saktharmung bai no chwng kwplai wngkha. Chini bubagra bo kwplai wngkha. Tini chwng o kwplai no bwskango teibo kwplai khainani bagwi chini oro jaga chwng sudu tabok ADC election no chwng 24 ta mawi kwplai wngwi tonglainai haya. Chini bubagrani nahormung, chini nahormung, chini Tiprasani odhikar joto din porjonto chwng maya sak, chwng chini chobano kwrak ma khainai. Tini village committee kwdwngma election khaiyangmani chini bubagra Supreme Court o case khaiwi tini village committee election bo tabok June mase o ma khainai hwnwi Supreme Court bai hojak kha. Aro bo chini Killa amchaini 126 ta Killa block ni 126 ta member tongo, chwng BJP no zero khaiwi kwplai ma khailainai. ADC village committee 16 ta chini Killa amchaini tongo, 16 ta o 16 ta kwplai wngnai. Tei bo chini Jompui Jolani o duita ADC village committee tongo, aro bo chwng kwplai wngnai. Bwskango tei bo chini chobar kotor tongo 2028. Chwng chini bubagra no chief minister ni achok thaio achok rwya sak jora. Chwng continue samung khainai, choba khainai, joto Tiprasa no thansa khainani bagwi chwng ma chatiyoknai. Tabok je kisa masa BJP, CPM, Congress rok hi tongnai rok, chini odhikar no kok sarak ya wngwi tongmani rok, chwng borok no bo ma nahornai. Chini nahormung chwng churu party bai borok no pharwi tongmani ya. Chini nahormung, chini bubagrani nahormung, chwng Tiprasani odhikar no chini ha o chwng bahai khe ma romanai. Chini generation kwtal phainai, chini bwsa rok, chini busuk rok no jotoni bobisot swnamani bagwi chini bubagra je saktharwi samung tang tongmani no chwng loge rwlaini nangnai. Abai kheno amchaini lukurok khatong tongthokni bisingtwi khlaijakha a salni Bijoy Misil. Aswk amchaini lukurokno khatong tongthokni bisingtwi Bijoy Misil khlaimani nukjakha. Bureau Report, Chini Khorang.